Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Chawango. Chikhupe chose choti moyo wanu kumeneko uli bwino ndiye tinacho. Kodi inutu kumeneko zinthu zikakuvutani tidzamva mosavuta. Ubwino wake ngakhale inu mudasiya kutilembera kalata. Kwa enzanu uja, mmawemekizana naye uja wa mwakapanira uja, samathapazi. Amakhala kuti zonda pafupi. Tikukhupira kuti sumakhanso ndi thumazi yokhudza ife chifukwa tikukhupira kuti amakudziwitsani kuti tawaona obwantasa ali bwino uko. Chiyamikire kumwamba chifukwa tipatsanso danga loti tikulembeni kalata niyo achimwenanga okondeka. Ndi chisomo kuti leronso lili ndi moyo achimwene. Unali usiku wautali, usiku umene zambiri zachitika. Komabe obwantasa moyo ndi ukadalipobe basi. Tiyamikirenso Crazy Buses kamba kuti gulira sitampa tsiku la lero. Basi zoti ukakwera umadziwiratu kuti ndithu sinnabetsa mwene. Mayendedwe abwino kwambiri, kamphepo kayaziyazi, kwinako ukutafuna chakudya chabwino kwambiri njira yonse, osayiwala ka intaneti kaulere, njira yonse kumakhala ukusangalala. Kwathu kuno kusizinthera ndithu zikuchitikadi ndithu mwachangunso kwambiri. Ndikudziwa kuti funso lako lizikhala loti kodi Bwande nanga kafadala zomwendera bwanji paja munatiuza kuti anamunjara sabata yatha kuzionetsero. Tumavutika adachimwene kamupatsira nsima kundende kumene adaponyedwa chifukwa chochita zionetsero. Tinayesera sabata yapitayo kuti mwina mwake nkutuluka koma zinakanika. Mwina tione sabata ino achimwene. Nkhani zakebe kungoti pena pakende kumaza mumvera chisoni amwene. Anthu ena ake amatengera kuvutika kwathu enafe nkumatigwiritsa ntchito pa zinthu zomwe sizikutikhudza. Akamaliza kutigwiritsa ntchito, zinthu zawo zikatheka ndi amatitaya amvekere osaonekanso achimwene. Nafuna kulira sabata yatha mmene ndimapempha belo kuti mwina mwake kafadala akhoza kutuluka ndi umachita kuyendera mulandu wake. Tinali limodzi ndi awo amene akuti ndi atsogolera amene amawatsogolera mwanja wawo kafadala kumawawuza kuti osaopa magayi osaopa. Tinanawo limodzi, iwo ali ndi anthu oyimirira ku bwalo la milandu, maloya. Ali nawo amene akumawabwetsera ngakhale machivisi mkatikati mwa chitokosi kumene achina KD akhala ali achimwene. Zinangondikhudza anzawo a KDwo ndi maloya awo akumalankhula vizungu vawo kumalimbana ndi oweruza milandu kuti atsogolera zionetserowa muatulutse basi. Osatchulako za achina kafadala achimwene. Mpaka ine nthawi inake nakafunsa kuti kodi milanduyi belo Mungu akamba za atsogoleri okhawo azionetsero bwanji nanga wathuyu kafadala ndi azinzake ena opanda mayina ndi nkhani zawo okamba ndi ndani.
anatiyankha bwino lomwe kuti awa ali okhawa, ife ngati oyimira anzawo pa mlandu tawuzidwa kuti tiyimire awa okhawa, anuwo mwina muyitanitse gule wamkulu adzawayimirire. Nafa chisona chimwene kwambiri. Kafadala mnyamata amene sikuti ndi ovuta kwambiri anachita kupemphedwa ndi ochititsa zionetsero kuti aphwanga tiyeni kuzionetsero uku. Zotsatira zake zinthu zasokonekera, onse ali mkati, koma wathuyu ndi alibe loya oti nkuwanenera mlandu wawo. Zoona lero lino atsogolera amene amatsogolera zionetsero amene ali mkati akumasangalala kukumabwera anthu omadzawaona ambiri kwa basi. Anzawo amene amadziwa chimene chikuchitika akumabwera ndi mabuledi, amabwera ndi nkhuku kumadzawaona, nkutheka ngakhale pogona pawo mkatimo sipali ngati pamasa. Mpabwino ali nawo mtendere chifukwa ali ndi anzawo akhobidi, nkutheka amene amawatuma ndi amene akubwera kumadzawazonda pafupi. Namufunsa KT kuti nanga ino Akafadala kuti ndiye buledi yawo makufikani? Anangopukusa mutu Kafadala kuti Bwande ayi zikomo. Nkhani inathera pomwepo chifukwa naona misozi italenga m'maso mwake. Namukumbutsa zimene ndalankhula ulendo wina wake kuti izi za mademozi ofunika kumasamala nazo. Ena amakhala ndi ambuya awo amene akuamenyera nkhondo, iwo mangolowera nkhani zoti mwina mwake sukuzidziwa. Zotsatira zake ndi izi: kumatuwa mbuu ndi chisanu cha muchitokosi kumaoneka ngati baka yawo. Anzawo zawo zikuyenda ndithu. Namukumbutsa kuti mungoyamikira kuti banja limene mwapeza sikuti latheka kale, koma likanakhala kuti linatheka ndiye kuti mukanampatsa chiphinjo mwana wa eni kumadzaperekera nsima ngati mmene tikuchitira ife patakali pano. Anzawo ndikumadya chakudya chochokera ku hotela, ife Akafadala tikumakuwapatsira nsima ya ndoo zake amwandzidzimutsa basi ongofwafwazaso. Tilibe ife khobidi loti likhoza kugulira kena kake kamafuta kotumbula kuti nkuponyamo mwandzidzimutsamo kuti mwina mwake amwandzidzimutsawo amvekedi ngati nyama ya soya osati soya weniweniyo. Nakhetsa misozi kwaona KT akulira kuti inu kuzionetsero nali limodzi ndiye awa akuwayimirira pa mulanduwa, bwanji nawonso atiyimirire ifenso akafansiyanji. Ndi pamene amawafunsa kuti muli nzinga? Tili nzinga tiso bwanji bwana, simmesa ndinu nomwe mmatiuza kuti tiyeni kunsewu. Kaya mwene mwina mwake munamuwangayo ulendo uno mwina mwake watengerapo phunziro achimwene, nkutheka mwina mwake asanadumphire mu zinthu kukubwerako adziyamba kaya waganiza kawiri katatu. Ambiri mwa anthu amene anabwera kudzawamema kuti tiyeni KT tikachite zionetsero, ena ndoti sakhala kwathu kuno moyo mmene ukulimbira musakudziwa. Amalankhula ali kutali ku South Africa, kumangotumiza mawu ali patali. Ofoneka kawo cha nyumba zawo eluza, gamoto zawo, komanso ofesi zawo, iwo ali kutali phe. Kumalankhula zimenezo sausage yawo ili m'manja, kumangolamula ali kutali. Kuno anzanga ndi ine Akafadala ndiye kumatengeka nazo osaopa akuluakulu. Kuwagwira nanu okha KT kuthana nazo okha. Uja opyepherezera uja ali kunja kutali kugona pakama wake wa ofo. KT kumagona pansi penipeni popanda chilichonse choyala. Chisanu chikuchita kuluma ngati udzudzu. Mmene amabwereranso ku chitokosi chawo chimene akhala kuwasunga nakhetsa misozi kwamvera chisoni Akafadala opanda dzinawo. Nakuwa kumuza Akafadala si nkhondo iliyonse imene ukuyenera kulowerera. Nkhondo zina anzako amakhala kumenyerera zipani zawo za ndale. Anthu akamauwa kuti tipita pa nsewu ife ofunika kumaona kaye kuti kodi amapanga chiyani anthu amenewa. Ena amakhala eni anyamata ndale, amadya bwino nthawi ina ake, amadya okha, zinthu zimawathekera, ndalama amangochola mu mtengo ngati masuku. Pano maenje onse amene ankatolera ndalama anatsekedwa, kunabweranso anzawo ena amene akudyerera. Ntchito kugwira satha, anazolowera kulandira. Ambuya awo amawawuza kuti ndalama ndiye zilipo, tikupatsana nyamata ngati muja tinkachitira muja nthawi zonse, koma inuyo ndiye mutithandize muchite mademo. Anthu akasakaze katundu wa ena, tikufuna anthu akwiye kwambiri, tikufuna zawawe kwa basi amve mbebe amene wawa. Akafadala onzanga ndi ine ololida kungomva za mademo iwo uyo okalowerera nawo. Lero ndizi zathera musizi ali okha KT.
atawamanga KD unyolo nkukawakweza chigamulo chachikulu cha mapolisa mu mtima ndi mayimba nyimbo akuyimirira ndani, akuyankhira mlandu ndani, akuyimirira ndani, akuyankhira mlandu ndani. Zachelesa ya ubwande komanso mabanka za ubwande zisiyena mwene zapa dziko izi za chabe tiye ndingopitiriza kupempha kuti komatu mutatimangira Blantyre bypass road mungakhwanetu zilibe kanthu kuti muzitinena kuti awo bwande onyamata mtambo inu mudya mtambo wanu omwewo. Ayitu chigawo chino chakumwera afenso ndife manyasa tithandizeni komanso akumwanza stadium mukanawaganizira jamani. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mvenze.